Eri kitail pahn pahn, kitail me patohwan kesempwal rahnwet, kitail pahn iang patohwan audepen kupwuren soukohp Seremaia me sansalohng emenemen kitail rahnwet. Rahnwet, kumwail patohwan kesempwal. Rahn ehu, awa kei, me kumwail pahn patopato pahn kupwuren lukodo kan oh soangen ketimpak amwail patohwan seiloakodo sang aio, de ni patohwan wai amwail tungoal past. Rahn ehu me kumwail pahn kapingki doadoahk laud me emenemen kumwail patohwan wiahda. Labor me emenemen kumwail patohwan wiahiong nan amwail tungoal seiloak en sukuhl. Pwutak me keredi pwe kumwail en kak dolung nin duwen eh pahn kausehda wahn amwail doadoahk en pwutak. Keriau, rahnwet. Kesempwal en rahnwet e wia accomplishment. Iei rahnwet me kiht akan mehlel me kitail patohwan likihdo pwe ren mwoalehdi, oh irail akan me iang ket patohdo pwe ren iang kasarawi. Pweida kan koaros me kumwail nannantihong leledo rahnwet. Sounpar 4, lakapw pali kumwail pahn patohieisang nan kelen atail tungoal high school en Madolenihmw High School. Kumwail wiahier weliepen wehi, kumwail wiahier weliepen wehin Pohnpei, kumwail pahn wiahier weliepen wehin FSM, ni amwail pahn wia ambassador kaselel kei. Pwehkida, sang ni accomplishment me emenemen kumwail patohwan wiahda. Ahpw kitail en kapingahki Kauno mepwukat koaros oh ekis tungoalenki lamwin Kauno. Pwehki kaidehn kumwail kelehpw me tungoalenki, kaidehn kumwail kelehpw me kausehda kapwarehda accomplishment pwukat. Kapingkihong nohno pahpa. Pwehki iei atail tungoal sounpadahk kei. Ma sohte ira, kumwail sohte pahn iang pato nan kaun suweitahta, kapw suweitahta, kaukaudahki kesempwal me kumwail tungoalenki rahnwet. Keriau, kitail ket patohieisang de pahn edi nohno pahpa, patohla nan ihmw ieu nan wasa ieu me kaunopada ong kumwail. Kumwail katehlapahla amwail tungoal lamalam, amwail tungoal mahs, kumwail kalolehla. Irail akan me iang pwudpwudau kereker, pwehn mie textbook, pwehn mie sehr, oh pwehn mie sounpadahk. Irail akan koaros, ma kitail pahn kapwurehla atail tungoal kapehd, rahn siluh en sapwellimatail government wet, iei irail akan me iang ketiketihna pweidahn rahnwet. Pohnpei, kitail sohte kak patohwan kakil atail tungoal soupeidi kan nan silangin irail kan. Ahpw kitail kak mwasahn rahnwet. Wukidi nan tehnpas rahnwet, iei ih me pil iang utungada, oh ei tungoal lamalam kehlail me I tungoalenkihong kumwail rahnwet, ih me iang popohsane ketien kaping rahnwet. Pohnpei, sahpw sarawi, kumwail song dawihla kampani. Keriau, irail mahsen me I patohwan kaunopada pwehn kair ei tungoal patohwan kaweid pahn kupwur, mehlel ong riei me pwulopwul kan me patohwan kesempwal rahnwet. E patohsang nan pwuken Seims, nan kisinlikou Seims. E mahsanih, a met kumwail rong ie mahs. Kumwail akan me kin nda, rahnwet de lakapw se pahn seiloakala ni kahnimw oh mihmihki sounpar ehu. Eri se pahn kauwada ehu business oh koadoahkihda kiden mwohni. Ahpw kumwail sehse dahme pahn wiawihong kumwail ni rahn kohkohdo kan. Pwe kumwail rasehng pweiken pahnlahng me kin pwarada ansou kis oh mwadang sohrala. Eri ih me kumwail uhdahn pahn kin ndahn met, ma Kauno ketin kupwurki oh me se pahn momourte, se pahn wiahda mehkot de mehkot. Lepin kaslep me I men patohwan kaimwisekihla ei tungoal pato pahn kupwur, mehlel ong kumwail me patohwan kesempwal rahnwet. Ma kumwail pahn patohwan atail theme en rahnwet oh loalehdi mwahu oh poahsoanehkihda amwail tungoal seiloakalahn college lakapw pali, a iet ei tungoal patohwan, sohte me kin pahsang mwahn kei kan. Ngalispene tihkarakar ko nantihong. Kumwail nantihong. Pwe lakapw pali, Komw dehr rasehng ie me mwurekis pahn ohl laudehr, mengmeng loalki men wia mwo, ahpw solahr ei kehl, pwehki I sohte patohwan iang mwutikihong sukuhl ansou me I mwahnakapw oh peinakapw. Ketdi ni sohko, lahp wasahi, kepinahn wehin Pohnpei, emenemen kitail nan tehnpas, I patohwan peki kitail en loulouki nan kupwur emenemen irail kan, mwahnakapw oh peinakapw en wehi, me pahn patohwan kesepwil rahnwet. Kitail sapwellimanikihda, ren sapwellimanikihda oh kitail tungoalenkihda minit ehu nan memory. Eri sang ni loulou kasakasa kan, kapakap akan en ehuehu kupwur. Kupwuramwahu ong Koht Sahm manaman, me sarawi limpoak oh kalahngan, en kupwuramwahu emenemen kumwail. Kupwuramwahu en atail Kaun Sises Kristus en ketin ieiang kumwail ansou koaros, oh sawasepen Koht Ngehn Sarawi en tipohmwail oh kaukaweid kumwail kohkohlahte. Amen. Sohko, lahp wasahi, kepina. Patohwan pahn kupwur nan sapwellime program, kitail pahn ketin nan ansoun padapadahn flag, oh I men patohwan luke police officers en Madolenihmw Municipal Government, kumwail en kak patohiong nan amwail tungoal pwukoa. Sohko, lahp wasahi, kepina. Patohwan pahn kupwur, re ketidahng nan Pohnpei Anthem. Isohpo lahp wasahi. Isohpo lahp wasahi kepina nan sapwellime program. Kitail pahn ketin nan ansoun sakaradahn kasamw de welcoming remark, I men patohwan luke kupwur koaros en kak iang ie oh lukehiong acting menikedehr lapalap en wehin Madolenihmw, me iei Mister John Rensselaer. Kalahngan en meninte. Mwohn ei pahn patohwan wia pwukoa me I tungoal en keren program en kesepwilin rahnwet, keieu pahn patehng kupwur kan iang wia ei tohrohr sakaradahn kadik, wahu oh Kauno Koht Samatail, pwehki kupwuramwahu, kupwur kalahngan me ketikihong kitail rahnwet, mehlel kisakis en esingek, roson me mie rehtail rahnwet. Pwehki wehi wet, wehin Madolenihmw, ei tungoal sakaradahn keipweni, wahu pahn kupwuren Isipahu Nanmwarkien wehin Madolenihmw, nan tehnpas, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Iso, nan tehnpas wehi wet, Lepenmor, Wasai, Nahlein, Sahnep, Kepina, ei tungoal wahu tohrohr en pil patohlahng irail lapalap lukodo kan sang ohpis lap, iei national government, FSM. Iei weliepen kaunen palien kamarain en FSM oh iengeh kan me patehng kitail rahnwet. Ei tungoal wahu en pil patohlahng weliepatail, mehlel weliepen Pohnpei at large, nan Congress, oh weliepen Lepdien Usuhs keriau, iei Senator, Congressman Senator Ned. Ei tungoal wahu en patohlahng kaunen mwomwohdiso kan me iang kitail nan kasarawi rahnwet. Dihken kan, wahnpoaron kan, ohl me wia sakaradahn kaping me ritidahng program rahnwet. Ei tungoal wahu en patohlahng irail weliepen Madolenihmw, mwomwohden legislature en wehin Pohnpei, delegation en Madolenihmw, iang amwail senator kan, oh patehng kumwail iang patohwan kupwuren Iso rahnwet nan kasarawi wet. Ei tungoal wahu en pil patohiong Speaker, iang emen isoisap kan, sounkopwung lapalap. Ei tungoal wahu tohrohr, ei tungoal en wahu wet en patohlahng PTA President en high school en Madolenihmw, peneinei, sounpadahk kan, mehlel kumwail me kesekesek rahnwet. Ei tungoal wahu en pil doke koaros me patohwan kupwuren Iso, lahp, wasai rahnwet nan tehnpas wet. Ei tungoal pwukoa, ei tungoal en kin nan program, duwen dahme menin de patohwan, ei pahn wia, lelehdi pahn wia welcome remarks. I patohwan ngehi pahn wiliandi kitail, I patohwan pahn kupwuren Iso rahnwet, oh wia sakaradahn koasoan. Eri ma I pahn wia sakarada wet, e pahn mwotomwot. I pahn dahte kasamwo koaros, mehlel ketido kan, katohdo kan, oh kitail koaros, oh nan program en kesempwal rahnwet. A kumwail kupwure, I pahn ekis patohwanehng iengeh pwehn kak reireila. Pwe nan program, e konehng mehlel en mie en ohpis eh tungoal en kapatapate mehlel ohpis en menin keder lapalap, Speaker, Council kan, sounkopwung lapalap, mehlel tohn wehin Madolenihmw, pahpa, nohno kan oh seri kan en patohieng nan mwail kupwure, e pahn ekis karairail. Nan wihk patohlahro, I patehng kesepwil ehu me duwehte me kitail ketki pahn kupwuren Iso rahnwet. Lukwede tohto mie, weliepen ohpis, wehi, peneinei, irail patehng kasarawi. PTA president en sukuhlo, ih me patohwan wia koasoandi me duwehte me I patohwan wia rahnwet. Dahme ohlo tapihkihda eh tungoal sakaradahn koasoandi, e patohwanda kahpwal me mie Madolenihmw nan sounpar 40 samwa patohlahr. Kahpwal me sukuhl, tohn sukuhl kan kin tungoalenki nan irairen sounpar 40 patohlahr. I patohwan kamehlele me kumwail me patohwan pahn rahnwet, sounpar 55 rahnwet, kumwail pahn kak iang patohwan kamehlele dahme I patohwan ansou. Kahpwal me kin mie rehn tohn sukuhl, rehn peneinei, wehi, nan ansou pwuko. Pwe sukuhl e sohte wia mehkot mengei rehn peneinei kan oh irail tohn sukuhl kan. Ansou pwuko, mie me kin seiloakki, dohkihla sang arail tungoal peneinei pwehki sukuhl. Re kin dake pwoht. Re kin sapal pwohte nan patohla sang Madolenihmw pwe re anahne kasukuhl me duwehte me kitail ehukipene rahnwet. Patopatohdo, mie wekidek kei pwehki kalahngan akan me sang irail me lukodo rahnwet pahn kupwur. Sang ohpis lap, sang ohpis en Pohnpei State, irail nanmwarki kan, lapalap akan, mwomwohdiso kan en wehi wet, patehng irail me kin wiewia sawas akan ong apwalipen sukuhl leledo rahnwet. Nan ei tungoal pwukoahn ansou kiset, I pahn tungoalenkihda pwukoa riau, I kak wiliankihdi mehlel kis ansou kiset. Keieu, I pahn wiliandi ohpis kapingehn irail lapalapen wehi kan en FSM unsek. Irail me kin patohwanda sawas ong sukuhl. Patohdo lel ohpis en kepina, patohdo lel dake sukuhl me kitail ketiketki pahn kupwur rahnwet. Soangen sawas tohto sang ansou patohdo me elehieng wiepen sukuhl e mengei sang dahme patohwanehng. Rahnwet, kitail katakataman, kitail kasakasarawih 16 en seri sukuhl me kesepwil sang nan sukuhl en wehin Madolenihmw High School. I men wiliandi ohpis patehng peneinei, kapingehng ohpis kan, lapalapen government en national, state, koaros, me kupwuradahr en mie sukuhl, high school en mie Madolenihmw. Sounpar 16 patohlahr, I patohwan kamehlele me seri kan me iang sukuhl Kolangas sohte iang tungoalenki kahpwal me kitail me sukuhl nan pahr 40 patohlahr patohwan. Rahnwet, seri kan solahr seiloak, re solahr dake pwoas kawehki arail tungoal mei. Rahnwet pwehki sawas me irail me liki kan patehng FSM, patehng Pohnpei State, patehng ohpis tikitik kan sawaskihda apwalipen sukuhl. Rahnwet kamehlele me seri sukuhl kan mihmi ni seri. I men tungoalenki ansou mwahu kiset en patehng wiliandi peneinei. Pil wia arail tungoal kaping, pwehki e pwonmwahu koasoandi. Pwehki ei tungoal sawas de ansou e reireila pahn kamwotehla, pahn wiliandi ohpis en wehin Madolenihmw, Madolenihmw Municipal Government, peneinei, ma konehng, kamehlele me I sohte pahn pekda oh mahsanih mie sapwellime kaping. Kapingehng principal. Kapingehng iangahki sounpadahk kan. Pwehki e pwonmwahu, sukuhl mwahu, me kumwail wiahiong soahng pwukat nan pahr pahieu samwalahro. Ih me kahrehda atail kak pene pahn kupwur rahnwet, oh kitail en kawauwih 16 en kesepwil me wiawi Madolenihmw High School. Kalahngan en kumwail, pwehki doadoahk laud me wia rahnwet. Ni oaralap, I pahn wiliandi koaros ohpis pwehki paliwet peneinei. Luke oh kasamwo koaros. Lukodo kan, peneinei koaros, koaros tohn wehin Pohnpei, de patohwan rahnwet, kumwail saledek, kumwail patohwan kupwur nan kasarawi. Kalahngan en MC, kalahngan en Bishop, Bishop Wasai, kalahngan. Kalahngan en Acting Meninkeder Lapalap. I sohte lap wasa I kepina. Nan sapwellime program, kitail pahn ketin oh karonpene apwoat Melkahka me pahn patohsang rehn sapwellime seri kan me kesekesipwil pahn kupwur rahnwet. Kalahngan en koul mwahu sang kumwail sapwellime seri kan me kesekesek pahn kupwur, Isoko, Lahp, Wasai, Kepina, patohdiong pahn kupwur rahnwet. Nan sapwellime program, kitail pahn ketieng nan apwoat sakarada me pahn sang rehn emen irail sapwellime seri kan me kesekesek pahn kupwur rahnwet, me irail men wai kan kin kahdaneki valedictorian address. Oh I men patohwan luke kupwur koaros en kak iang ie oh lukehiong Miss Kolian Abraham nan sakarada pwoatet. Thank you, MC. Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed. Proverbs 16:3. Peki rehn Kauno en ketin kupwuramwahwihala omw koasoandi kan, pwe ahpw pahn pweida ni mehkoaros me ke koasoanehdi. Lepin padahk audepen kan, 16 3. First and foremost, I would like to take this opportunity to thank God for making this day possible and for allowing me to stand here before you on this momentous occasion. Second, I would like to welcome and acknowledge the presence of our government leaders, traditional leaders, church leaders, dignitaries, honored guests, parents, staff, faculties, families, friends, and of course, the graduates. To all the parents, on behalf of my fellow classmates, I would like to take this opportunity to thank you. Thank you for your endless love and support. Thank you for believing in us. Thank you for helping us achieve this milestone in our lives. Because of you, we finally made it. To my Nohno and Pahpa, where do I begin? Like you have taught me, I thank God first for both of you. There are no words that can describe how grateful I am to have you guys who have supported me and stood by me every step of the way. Your sacrifices and hard work have helped me to push myself to do my very best. And to prove that fact, I am honored and humbled to stand here today as the class valedictorian. Your teachings and disciplines have helped shape who I am today as a person. Your wise words and encouragement has instilled in me that I am capable of doing anything if I put my mind into it, but above all else, if I put God first. To our teachers, staff, and faculty, you also play a huge role in our accomplishment today. If it weren't for you guys, we wouldn't have made it this far. We thank you all for the teachings that you have taught us in class when we were away from home. Your teachings have opened our minds and helped us explore our world through books, field trips, and meeting important people in the work field. Despite the effect of the pandemic, you still found a solution to help us continue with our education. Because of that, some of you have inspired some of us to become teachers as well. You have helped shape us by preparing our mind as we take on the next step in our journey. We have established a concrete bond in which I believe some will last a lifetime. Fellow classmates, or should I say, fellow graduates, we did it. We finally made it. Our hard work has finally paid off. Staying up late, studying for our exam, or doing research for our essays that are due the next day, and last minute working on our assignments before our class begins. Looking back, we have come a long way. So be proud of yourself. But like I said, this is just another milestone in our lives. We are almost there. We are coming close to accomplishing one of our greatest goals in life, and that is to become who we've always aspired to become when we were young. Some of us wanted to become teachers. Some of us wanted to become doctors or nurses. Some are aspired to become business owners, some lawyers, and the list goes on. Others still haven't made up their mind, but that's okay. No matter what or who we want to become in life, anything is possible if we put our hearts and mind into it, but above all else, if we put God first. Commit to the Lord. Whatever you do and your plans will succeed. This should be our life lesson as we continue on with our journey in life. Whether we want to continue our education here on the island or decide to go abroad, putting God first and committing our plans to Him will lead us on the right path. It's not going to be easy. We will have our ups and downs just as we did in high school. We will encounter situations that sometimes overwhelm us, but if we put God first, anything is possible and we can overcome anything. As we close out this chapter of our life and unfold a new chapter, I will leave you with this quote, my quote. To achieve goals, you have to apply discipline and consistency. To achieve goals, you have to apply discipline and consistency. And in other words, whatever goals you have set for yourself to achieve, train yourself and make it a habit to stay focused and dedicate yourself wholeheartedly toward reaching that goal. Thank you and kalahngan. Kalahngan en sakarada me weliandier irail sapwellime seri kan me kesikesipwil pahn kupwur rahnwet. I sohte lap wasa I kepina patohdiong pahn kupwur nan sapwellime program. Kitail pahn ketin sapahl apwoat Melkahka me pil pahn patohsang rehn sapwellime seri kan me kesikesipwil pahn kupwur rahnwet. Kalahngan en koul ngilamwahu sang rehn sapwellime seri kan me kesiluh pahn kupwur. Nan sapwellime program, kitail pahn ketieng nan ansoun kapehsepen EC, me pahn patohwan pahda iso nan kan, patohdiong pahn kupwur, oh patohwanda kaweid ong sapwellime seri kan me kesekesipwil pahn kupwur rahnwet. Eri I men patohwan sakarkihda me kapehse pwoatet pahn sang rehn emen irail sapwellime seri kan me kesekesipwil pahn kupwur, oh seri menet, I men tungoalenkihdi nempe riau nan kapatpene teng kan nan pahr pahieu me irail sapwellime seri pwukat patpatohki nan sapwellime high school en Madolenihmw. I patohwan luke kupwur koaros en kak iang ie oh lukehiong kapehse wet Miss Amy Simon. Thank you, MC. Thank you, everyone, and good afternoon to you all. Before I begin, I would like to thank our Heavenly Father for allowing us to gather here today and witness this commencement. On behalf of Class of 2021, I would like to pay my respects to Isalahn kan, Wasahn, and Lepenmwo, MHS staffs, friends and families who are here today. Please allow me to go through our guest speaker's background. Her educational background. In 1987, she attended Sabalap Elementary School and earned her certificate of completion in 1995. In 1995, she attended PICS High School and earned her diploma in 1999. In 1999, she attended COM-FSM and earned her AA in Health and Career Opportunity Program in 2002. From 2002 to 2003, she earned her third year certificate elementary education at COM-FSM. At University of Guam, she earned her Bachelor of Arts Elementary Education from 2005 to 2007. From 2010 to 2013, she earned her Masters of Arts in Leadership Post-Secondary Education at San Diego State University. Her employment history. She was an English and math tutor at College of Micronesia FSM Student Support Services, Pohnpei Campus, from 2003 to 2005. She was an English and math tutor at College of Micronesia FSM Educational Talent Search Program from 2007 to 2016. From 2007 to January 2016, she was a Madolenihmw High School classroom teacher for the Pohnpei State Department of Education. She was an education program coordinator at College of Micronesia FSM National Campus from January 2016 to January 2018. From January 2018 until now, she is a professor at College of Micronesia FSM National Campus. She is married to Romeo Victor and a proud mother of Marianne, Celine, Chris, and Yvelle, with two grandsons, Onimar Dees Machado Victor and Onimar Carter Elias. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Mrs. Felsina E. Victor. Kapwurehse sansalamwahu, ilamwahu. Mwohn ei pahn patohla nei tungoal sakaradahn menseng kapw en rahnwet, I men tiengki tungoal sakaradahn keipweni kaping wahu pahn kupwuren Enihlap Samatail Koht. Wauneki Isonahnken en wehin Madolenihmw, Lepin Mour, wasa ei keidi lapalap kan koaros en nan pelien tiahk. Wahu tohrohr doke Kepinahn wehin Pohnpei. Weliepen Madolenihmw, weliepen Pohnpei nan mwomwohden Legislature keisek. Weliepen Madolenihmw oh Kitti nan mwomwohden Congress en Kahndewa Kapatapat en FSM. Acting Meninkeder Lapalap. Weliepe kan en Madolenihmw nan mwomwohden Menintieisapw, Sounkopwung. Weliepen ohpis en sukuhl sang FSM Department of Education oh iangahki kan. Director en Kempahn Kamarain. Principal kan, ahpw mehlel principal en sukuhl wet. Peneinei kan, tohndoadoahk koaros en sukuhl wet, oh kumwail class of 2021. Kaselehlie maing ko. Mahs, mahs. Sounpar 22 samwalahro, I patohda wasa kiset wia ei tungoal sakaradahn weliandi iengei tohn sukuhl kan, oh wia tungoal sakaradahn kaping. Nan ansou Salome ei tungoal ahneki, inenen tikitik sang Salome ei tungoal ahneki rahnwet. Kumwail ketin kupwure ie. Kahrepen Salome wet, pwehki sakarada kan me tiengehr mwohi, sakarada me sang rehn weliepen rehn me kesepwil kan, Miss Abraham, weliepen Meninkeder Lapalap, Deacon, inenen kaitarala. Ih me kahrehda sohla mehkot me I en patoh, met duwehte lipwen kisin pwihk e pahn tang nan lipwen karapahu. I sohte lepin, re ketin kupwure ie pwehn kak patoh mengei, pwehn kak mengei iang kitail koarusie. Eri, a pwehki kopwukoah me sansal sang ni irail kan me kesekesepwil rahnwet, arail kasalehda arail likilik, koapworopwor, oh piliehda, ih me kahrehda I men keieu tiengki ei tungoal kaping kalahngan ong kumwail koaros. I pahn nantihong wia pwukoa wet ni uwen parki koaros. Oh I pahn song sair sapwellimatail theme en rahnwet. I patohwan kamehlele me theme wet e pil poahsoandahsang pohn en Kepina eh tungoal oaralap me iei Enginkehlap. Kumwail ketin kupwure ie, sapwellimatail theme wet ni wai e ketikihki: Unity strengthens our unlimited potentials to achieve and succeed. Mahsen en Pohnpei ehupene kakehlaka sapwellimatail pwukoa kan. I pahn sair ire riau. Keieu, duwen ehupene e lehda pweida mehlel. Oh keriau, dahkot ehupene oh ia kesempwalpe. Rahnwet, maing ko, e wia kasalepen theme me sansal mwohtail. Kitail patpene kasakasarawi, kapikapingki amwail pweida kan, kapikapingki amwail pweida kan, amwail pwerisek, ngoang, nsenohki kanekehla pwukoa kan koaros me kumwail alehier sang ni amwail pwihn keduwau lel pwihn keisek riau. Pweida pwukat e pil poahsoandahsang rehn nohno pahpa ara kin nsenoh ni tehte. Sounpadahk kan, arail kapwaiada arail pwukoa oh loalopwoat rahn koaros. Driver kan, arail kin nantihong sang kenei. Oh kalelehkimwaildo wasahn kasukuhl. Sounpwong kan, ar kin pwerisek en wiahda kisin tungoal ieu kumwail en kak tihnainki oh kanekehla sukuhl nan ehu rahn. E pil sang rehn principal e kin patehng tehk pwe koasoandi kan koaros en kin pwung oh pahrekiong dahme koasoandi oh dahme kosonned rowese. Ehupene wet e pil peidohsang ohpis lap akan, ohpis en sukuhl, irail sounpwong kou kosonned akan en wehin Pohnpei, oh pil sang ni ohpis en kepina, sang ni arail kin tehk ni keneinei kosonned kan en kin pwung. Epwel pahrek en tohndoadoahk en mie kin nantihong kalaudehla pweinen tohndoadoahk pwe ineng oh idipek en doadoahk en mie. Ehupene wet nanpwungen peneinei, tohndoadoahk, ohpis lap akan, oh kumwail me kesepwil rahnwet, ih me kahrehda rahnwet e pweida. Eri, congratulations, kumwail koarusie. Rahnwet wia kasalepen ehu tepidahn irair kapw nan amwail mour. Kasalepen me kumwail pahn doudalahr nan daken pwukoahn adults me wehwehki kumwail wialahr lih oh ohl. Ih kumwail me lakapw. Ih kumwail me weliepen irail me ket mwowe rahnwet. Kahrehda I men peki kumwail konehng pereperen rahnwet, ahpw tamataman mour sohte ididi rahnwet. Wia mehkot me pahn kaperenda oh kalingana wahn ehupene me kitail pereperenki oh kaskasarawi rahnwet. Nan dake me kumwail pahn kakehlahng loale mwurin rahnwet, ekei kumwail pahn pouse sukuhl, ekei pahn pwuralahr, oh pein wia pwukoahn apwalih peneinei de tohn kousoan. Pwukoa kan koaros me kumwail pahn pilada lakapw de pali, I men en kak sansal me sohte ehu pwukoa kaselel sang ehu. Ih me keieu kesempwal ken follow your heart. I men ekis sair lepin pato en Pohnpei me sansal nan theme wet, me iei ehupene. Lepin pato pene, e wia suffix, oh kumwail koaros patohwanehr dahkot suffix, iei lepin pwuloi me kin kapatpatehng ehu lepin pato, oh e kin wekidala wehwehn lepin pato. Pene, ni eh kawehwehdi ieng ni mahsen en wai, e wehwehki together, de toward each other. A ia wehwehn ehu? One. Kalahngan. Ehupene ni mahsen en wai, together as one, de unity. Eri lepin pwuloi en Pohnpei pene, e kasalehda unity, oh I men peki kumwail en kin pwukada oh doadoahngki lepin pato me imwisengkihla pene ni karasepe, mehlel pene, loalopwoat pene, limpoak pene, rongorong pene, oh luhwe kan kumwail me mwahngih. Met katamanehng lepin kahs en Greek me ketihtihki, United we stand, divided we fall. Pil nan Melkahka me irail tohn sukuhl kan ahpwtehn kamwaitki kitail, ketihtihki. We'll be together, always together. Eri ia wehwehn united we stand, divided we fall? Pweida mwahu pahn pwarada ma kitail pahn sawaspene, utuhtpene, ehupene. Iei united we stand, divided we fall. Ma kitail pahn keipeseng sang pwukoa, a soh pweida pahn kipe wasa koaros. Ni amwail pahn kakeilahsang wasa kiset, I men kumwail en tamataman, kumwail me kesekesepwil kan, me kaidehnte ehupene kasalehda pweida mwahu, a nin duwen kehkehlikin Samatail Koht, sang nan pwuken Ecclesiastes, irelaud 4, iretikitik 9 lel 10. E mahsanih, I pahn patohwan nin wai ong rin Pohnpei. Together, two are better than one, because they have a good return for their labor. If either one of them falls down, one can help the other up. But pity anyone who falls and has no one to help them. Aramas riemen mwahusang emente, pwehki ma ira pahn patpene oh doadoahk, e pahn mie katepe. A ma emen ira pahn pwupwidi, mehteio kak sewesehda. Ahpw ma aramas emen pahn kelekelehpw oh pwupwidi, me suwed, pwehki sohte me pahn kak sewese. Pwe I en kairala, maing ko, ei tungoal sakaradahn ansou kiset, I men pwurehng kapwurehiong ei tungoal sakaradahn kaping lap oh rahnmwahu en paiamwahu, congratulations, ong me kesepwil kan oh koarusie me ket nan tehnpas ansou kiset. I pil men pouse rahnmwahu en paiamwahu sang College of Micronesia FSM oh kapehse ong me kesekesepwil kan me special registration langadahr ong kumwail. Ahi sang ni June 7 oh pahn ritidi ni June 11. Ong kumwail me kesepwil rahnwet de me inengieng en iang summer school. In-person orientation ong kumwail pahn wiawi ni June 10 oh 11. Komw pwarala de patohla oh sign up ong ehu rahn akan me sansal ong orientation oh first day of instruction, face to face, ong kumwail me pahn register de registerehr, pahn tepda June 14, 2021. Pwe komwi en kak register ong summer school, COM FSM, komw pahn anahne patohwanla application for admission, acceptance letter, health form, copy diploma de transcript. Iei met e ralahr, I men pwurehng kapwurehiong congratulations, class of 2021, oh I kasik me I pahn tuhwong ekei kumwail next week. Kalahngan en kupwur koarusie. Kalahngan en kaweid me pil senior pahkadahr iso, oh patohdiong pahn kupwur ong sapwellimatail me kesekesek en rahnwet. Isohko lahp wasai nan sapwellimen program. Kitail pahn ketieng oh karonge pwehn sakarada me wia sakaradahn kaweid tohrohr, de me irail men wai kin patohwan special remarks, oh I men luke kupwur koaros en kak iang ie oh luke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, me iei Honorable Reed P. Oliver. Kalahngan en kupwuromwi keieu. Mwohn mehkoaros, I pahn patohwan pekihda ien patohda ansou kiset pwe ien patohwan wilian samwail ohpis en Kepina en wehin Pohnpei, a dehte Kepina en wehin Madolenihmw. Mwohn mehkoaros, ei tungoal sakaradahn wahu oh nisikilen. Mehlel, wahu lap pahn kupwuren Isipahu, Isinanken, Wasai, Mwohnsapw, Lepenmor, Isonalail, Likend, Nahned, Lapalap en Palien Tiahk, Eloise Seriso kan, Lengileng Kosokos koarusie, Luhkin Lengso, Longpwei Lapalap, Madolenihmw, oh irail kan koaros. Ei tungoal wahu en pil doke Captain Santos, Deacon Martin, oh irail kan palien mwomwohdiso me patehng kitail ni menseng en souwas en rahnwet. Wahu tohrohr en pil doke wiliakitail kan nan FSM National Government, mehlel Secretary en Education, me kin pahn kamarain iei Soukaun Net, de Mister Dwayne Mendiola, oh iengomwi kan. Director en Education en Pohnpei State, Mister Stanley Etse, de Nansou Wei Madolenihmw. Ei tungoal wahu en pil doke sapwellimatail weliepe kan, mwomwohd kesempwal en Legislature keisek en Pohnpei, me patehng ketidien rahnwet, iei Madolenihmw delegation, I patohwandahr iangahki Chairperson en Committee on Education iei Senator Leka, Chairperson en Committee on PWDC iei Senator Moffitt, Senator Walter, Senator Simina, Senator Abraham, Senator Carl, Senator kan koaros me patehng wasa kiset rahnwet kitail, ei tungoal wahu en kak kalehdi dahme I pil patohwan tiengkier, oh wahu tohrohr en pil doke principal kan me patehng rahnwet, mehlel principal en NMHS school wet oh school official kan koaros. Wahu tohrohr en pil doke irail kan lapalap akan me ket wasa kiset, mehlel ohpis en mehn kadarala lapalap en Madolenihmw, mehn tiensapw, wehi, pahpa nohno, mehlel tohn sukuhl kan me koasokoasoia pil rahnwet, kitail koaros. I patohda ansou kiset pwe I en patohwan wilian sapwellimamwail ohpis en kepina keieu, wia tungoal kaping pwehki luhk me doke ohpis wet en kak patoh oh patehng kupwuramwail rahnwet nan doadoahk kesempwal wet. E sansal nin kapwan ekis me kitail ketiket nan kesepwil de commencement exercise nempe 16. E pil sansal me mwahnakapw oh peinakapw, isiakan, me wie kesekesepwil rahnwet. Aio, ni sounpar ke-70 en Pohnpei Island Central School kesepwil, irail me 219. Eri rahnwet, aio, oh pil rahn teio, Pohnpei ketieng nan kesepwil siluh, tepda NMHS, PICS, rahnwet Madolenihmw High School, pahn pil iang kapatapatehng uwen nempe kan me kitail pahn kasapwil, me kitail pahn kamwur, oh kitail pil pahn kasamwo nan ehu dake tohrohr, iei post secondary education, me pahn wehwehki college oh universities. I patohwan men pekihda ien patohwan ekis patohwan, patohwan wai, kaidehn sang ni, pwehki anahnepen patohwan wai en mie. Ahi kamehlele me seri isiakan me patopato pahn kupwur rahnwet, uhdahn wasa me re pahn patohlahng ie, re uhdahn me doadoahngki patohwan wai. Eri re ketin kupwure, oh kitail koaros, ien pil kak suhpwihong ei tungoal sakarada patohwan wai pwehn kak ekis sewese dahme I men patohwan, oh en kak neiong ong serihn sukuhl me kesekesepwil rahnwet. First of all, I join everybody this morning to give praise and honor and thanks to our Almighty God, giving respect to our traditional leaders of this land that we stand. My respect to parents, education, FSM, Pohnpei State, Madolenihmw High School, principal, faculty, High Commissioner, Legislature of Madolenihmw Council, special recognition to our Honorable Congressman, the FSM, Senator Ned, all our representatives in the 10th Legislature, parents, friends, family, 70 young men and women graduating today, ladies and gentlemen. I ask that I do convey some part of my special remarks this morning in English, not because English is our main language, not because English is our mother tongue, not because we may need their food, though we need their support, but I do believe, if not most, or not all of you, English will be the basic, if not the basic language that you will be using once you move forward into your college and university years or post-secondary education. I cannot speak more than what Daphne said and presented earlier from our keynote speaker, and those remarks from special remarks of welcome and the High Commissioner's speech this morning. But what I can share with you with a few words that I have, it is indeed, it is with great pride and great honor that I be with you on this 16th commencement exercise of Madolenihmw High School. Seated in front of us, 70 young, smart, intelligent, bright, capable men and women. What I can advise is that few months from today, not only today, not only this week, but few months from today, you shall be entering post-secondary education, College of Micronesia, and wherever you chose. But I like to advise you, even though the bright days are ahead, there are challenges that are also ahead. And those challenges, you should not give them as barriers or discouragements to you, but they should serve as encouragements and motivations for you to succeed. In our keynote speaker's address this morning, it was so eloquently conveyed to you what are the needs that we need, what are the needs that you need to focus on your dreams, to focus on your passion. And she added the prefix or suffix, two words that bind us together in the name of unity, in the name of solidarity, in the name of oneness. Eri, I pil men kapatahieng sakarada wet me rahnwet kitail ketiket ni kesepwil nempe 16. Kahrepen rahnwet iei tungoal sukuhl mwahnakapw peinakapw me isiakan. Kalahngan uhdahn konehng en doke mehlel pahpa nohno, sounpar depe me mie, sangete ipwidi lel rahnwet me kahrehda kitail kak ketipene wasa kiset oh pweidahn doadoahk en mie oh peneinei en pil perenki. Patehng sounpadahk, patehng tohndoadoahk en wehi, patehng government en Madolenihmw, patehng peneinei, patehng ohpis lap, ohpis tik, oh ohpis en municipal government koaros, iangahki mwomwohdiso, iangahki palien tiahk, koaloakoal penehn oh ehupenen wasa pwukat koaros, kahrehiong atail kak ketiket wasa kiset oh kak iang commemorate, kak iang celebrate, kak iang congratulate teinakapw oh mwahnakapw isiakan rahnwet. I men wia sakarada wet, I men patohwan me there is this saying that says, "No man is an island." Nan sakaradahn sapwellimatail team me mie, e sansal dahme keynote speaker patohwan sakarkihda me pil keian oh utung sapwellimatail team en administration wet, iei enginkehla. Ehupene, sawaspene, mehlelpene, oh soahng teikan koaros me suffix pene patehng pwehn utungada oh en kapwaiada. I men sewesehkin kumwail peinakapw kan oh mwahnakapw kan me dahme kumwail kak pilada, kumwail en kak sukuhlki, kumwail en kak doulahng loale, a iei ih me kumwail en nantihong. Pwe e sohte pahn anahne emen en kak kaweidki emenemen kumwail dahme, likin dahme ahmw mohngiong, dahme ahmw kak, oh dahme ke pahn perenki. Kitail anahne soangen tohndoadoahk tohto, soangen tohnpapah tohto me pahn kak sewese kitail sansal rahnwet. Kitail anahne toahkte, kitail anahne nurse, kitail anahne engineer, kitail anahne accountants, kitail anahne carpenter, kitail anahne soahng tohto. Dahme emenemen kumwail koasoanehdi, ouraman, men wiahla ehu rahn ih me kesempwal. Do not let others influence you and motivate otherwise your dreams. Ma kumwail pahn nantihong uwen amwail kak koaros, a sansal me irail kan me ket pahn kupwur rahnwet, pil iangahki isenahki en Madolenihmw, pahn anahne wiliapatail en mie nan ehu rahn. Nan sakarada me mie, you are our future. I men peki kumwail en keep up the good work. Pwe kitail en kak kaidehkin perente rahnwet, kaidehkinte lakapw, ahpw ansou ieu me pahn pil poatopoat kohkohla, oh amwail pwukoa ehu rahn, sounpar kei sang rahnwet en pil patohda wasa pwukat, oh pil kaweidki irail kan sounpar kei sang met me pahn poatopoat nan dohmwail, irail en pil usehla amwail doadoahk, kumwail pahn uhd pahkihda wehin Pohnpei, de peneinei, de wehi. I tungoal keimwseklahn sakarada, kaping mehlel pahn kupwuren pahpa nohno, mehlel ketien nan mwohn kerela, isipahu, likin, mwomwohdiso, palien tiahk. Inenen wia ei tungoal kaping karakarahk pwehki I kak iang patehng doadoahk kesempwal en rahnwet oh iang perenki pohn mwahsohki oh utung doadoahk me pwung rahnwet. Ei tungoal sakaradahn kamwurimwur ong kumwail class me isiakan teinakapw oh mwahnakapw. E sansal sang nan sakaradahn keynote address o me kaidehkin peren en rahnwet en kak irehdi irail rahnwet. A kitail en kak pwediehla wia uwen atail kaping, mehlel ong Samatail Koht ansou wasa koaros, oh taman me atail peren en rahnwet de kauhdi lakapw, de atail sohte itar en koasoanehdi pilahn en doadoahk en peren en rahnwet de imwila kowe oh peneinei oh atail wehi pil insiswedkihla, pwe e dehr kauhdi pilahn mwahu kan me wih sounpwong oh pahr me kohkohdo. Please, do not count the days, do not count the years. Make those years count. Pahpa nohno, isohko, ketien mwohn kerela, ladies and gentlemen, class of 2021, congratulations. Kalahngan en komwi, Maing Kepina. Isohko, lahp, wasahn kepina, patohdiong pahn kupwur, e lel ehu ansou kesempwal pwehki nan sakasakar me mieier kan e inenen sairada pene. A sapwellime ohpis en kamarain e kin mie wehwehpene ieu pwehn kak kadehde me sapwellime seri pwukat re kakehr oh patohwan warohngehr, ren patohwan kesepwilsang nan sapwellime high school. Eri ansou kiset nan sapwellime program, ohpis tik pahn patohwan sekere ohpis la. Ohpis en secondary division pahn patohwan sekere director en education. Me mehn wai kin patohwan presentation of the graduates. Pwehn kak kadehde ong director me sapwellime seri pwukat kakehr neksang de kesepwilsang nan sapwellime high school en Madolenihmw. Oh I men patohwan luke kupwur koaros en kak iang ie oh lukehiong Chief of Secondary, me iei Mister Jordan Levi, nan eh tungoal pwukoa. Kalahngan en komwi, keieu, mwohn ei pahn patohwan wia kasalehda wet, I pil men patehng sakaradahn wahu kan koaros me tienged mwohi. Keieu kaping oh wahu ong Samatail Koht. Wauneki ni mehlel Sonahnken, Wasai, Nanleng, oh koaros, keid lapalap koaros nan palien tiahk, mwomwohdiso, government me iang patehng doadoahk kesempwal en rahnwet. Eri maing ko, kumwail ketin kupwure, I pahn song nantihong oh kasalehda dahme pahn sansal. Pwehki sang pwukoa me I tungoalenki, ansou mwahu kiset I pahn patohwan weliandi kempahn kamarain, Secondary Education Division oh Madolenihmw High School, oh kasalehda oh kapwil irail seri isi akan, pwihn ke-12 nan Madolenihmw High School, ong pahr en sukuhl 2020 oh 2021, oh kasapwil seri pwukat ong kaun en sukuhl en wehin Pohnpei, pwehn kak kalohkihda me seri pwukat kanekelahr oh neksangehr dakehn kasukuhl nan high school de secondary education nan wehin Pohnpei. Eri maing ko, sansal mwohtail iet Madolenihmw High School graduating class of 2021. Maing ko. Kalahngan Chief, mwohn ei pahn patohwan pahkihda pwukoa wet, I pil patohwan pekihda me tungoal wahu en pil patehngete wahu kan me mieier ong kumwail seri kan me kesekesepwil rahnwet, ni ansou me I pahn patohwan kanekehla kalohkda wet, I pahn wadawad lel siluh, kumwail pahn kamwakid kumwail tungoal dahsel kan de kisihsal mwoatoutou kan sang pali sokoaio ong pali koaio. Sang ni manaman en pwukoa me I tungoalenki ni ahi wia director en kempahn kamarain en wehin Pohnpei, I ahngehr oh kalohkihda rahnwet June 9, pahr 2021, me seri pwukat kanekelahr dakehn secondary education de high school oh kakehr kahkadalahng nan dakehn post secondary education de college nan wasa koaros nan sampah. One, two, three. Congratulations, graduates. Oh kalahngan en. Kalahngan en Chief oh Director en Education, Isoko, Lahp, Wasai, Kepina, Poaridi en Pahn Kupwur, pwehki sapwellime seri kan e sansalehr me re patohwan aleier kamanamanpen me re patohwan kesipwilsangehr nan sapwellime high school en wehin Madolenihmw. A e lelehr ansou me kisakis tohrohr kan pahn kakehr patohiong emenemen irail pwehn kak wia kadehdehpen me sapwellime seri pwukat re kesipwilsangehr nan sapwellime high school en wehin Madolenihmw. Eri ansou kiset kitail pahn ketieng nan ansoun special certificates and awards de patohdan silikou tohrohr kan me pahn mie ong ekei irail sapwellime seri kan me patohwan kesikesipwil Pahn Kupwur rahnwet. Oh I men patohwan luke atail tungoal sapwellimatail Councillor Chairman me iei Mrs. Marietta Santiago en kak patohwan pahk pwukoa wet. Iang, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Samatail Koht ong Isonahnken Madolenihmw, Lepin North, Wasai, lapalap keidi koaros nan pelien tiahk, Kepina en wehin Pohnpei, lapalap keidi koaros nan pelien government, lakeriau, national oh state, wauneki mehlel pwihn seri kan me kesekesepwil, pahpa nohno oh kitail koarusie me iang pato wasa kiset ansou kiset. Ansou kiset kitail pahn ketilahngehr nan patohdan irail top 10 de seri koaros pweida, irail koaros pweida me kesekesepwil rahnwet, a mehkei me kin mwursiklahsang me pahn kasansalda ansou wet. Oh I men patohwan pekihda pahn kupwuren Senator Carl, ma komw kak sawas oh patohwanda kisakis. I pahn patohwan ekerda mwaren en seri kan arail tungoal ahd akan, a kumwail pahn patohdahla oh patohwan rehn ohlo. Okay. Eri iet mwomwen keirekdien nempe 1 pahn patohlahng Miss Kolian Abraham, Sapwalap Elementary School. Nempe 2 pahn patohlahng Miss Amy Simon, Lukop Elementary School. Nempe 3 pahn patohlahng Miss Emraline Paulus, ESTM. Nempe 4 pahn patohlahng Miss Tivona Lou Johnny, Olangas Elementary School. Nempe 5 pahn patohlahng Mr. A.J. Philip, Olangas Elementary School. Nempe weneu pahn patohlahng Miss Andrian Rudolph, Polangas Elementary School. Nempe waluh pahn patohlahng Miss Tanya Nayor Dikepa, Kapinga Elementary School. Nempe isuh pahn patohlahng Miss Lily Rose Stephen, Polangas Elementary School. Nempe duwau pahn patohlahng Miss Sharon May James, Sapwellime Elementary School. Nempe 10 pahn patohlahng Shania Palmer, Sapwellime Elementary School. Kalahngan komwi, Lengso. Oh I men patohwan pekihda pahn kupwuren Senator Abraham, ma komw kak sapwellimankihda mahs pwukoa. Ansou wet kitail pahn kolahng, patohlahng nan irail kan major nan academic, me ale arail tungoal special award. Nan academic majors, nempe ehu patohlahng Kolian Abraham, Sapwellime Elementary School. Nempe riau patohlahng Miss Amy Simon, Lukob Elementary School. Nempe siluh patohlahng Miss Emralin Paulus, ESTM. Nempe pahieu patohlahng Miss Tivona Luchani, Polangas Elementary School. Oh nempe limau pahn patohlahng Mister A.J. Philip, Polangas Elementary School. Kalahngan en komwi. Ansou kiset pahn pekihda pahn kupwuren Secretary en NDOE, komw ma komw kak sawas. Oh patohwanda luhwen special nan ehuehu major kat. Major, construction majors, nempe ehu pahn patohlahng Mister Antelo Pehmot, Sapwellime Elementary School. Ehu pahn patohlahng ST Silas, Polangas Elementary School. Oh ehu pahn patohlahng Walter Wilson Johnny, Sapwalap Elementary School. Ansou kiset kitail pahn pil patohlahng nan major, agriculture major, oh paliwet pahn mehte me patohier iei Mister Declan Reed Solomon, Polangas Elementary School. Oh kitail pahn patohlahng nan business majors kan, met Mary emen keieu pahn patohlahng K.M. Mathias, Polangas Elementary School. Oh ehu pahn patohlahng Tony Neyor Dikepa, Kapinga Elementary School. Kalahngan. I sohkalahp wasa I kepina, patohdiong pahn kupwur, re ketin kupwure. Sapwellime delegation en Madolenihmw nan mwomwohden legislature, tungoalenki kaping tohrohr ong ira riemen me tungoalenkihdi nempe ehu oh nempe riau paliwet. A ni ansowohte delegation en Madolenihmw men pohnesehki keieun kisakis, principal en Piggs High School en kak sawas oh patohwanda. Oh kisakis wet pahn patohlahng Miss Kolian Abraham. Kalahngan en komwi principal en Piggs. Kisakis keriau, delegation en Madolenihmw pil men pohnesehki principal en Nanpei Memorial High School en kak patohwanda. Oh kisakis wet pahn patohlahng Miss Amy Simon. Kalahngan en principal en NMHS. I sohkalahp wasa I kepina. A iei met me kairehr kisakis tohrohr kan me mie ong sapwellime seri kan me kesepwelier pahn kupwur rahnwet. A nan sapwellime program, kitail pahn ketlahng nan ansoun patohdahn silukoun kadehde me emenemen sapwellime seri pwukat patohwan neksangehr nan sapwellime high school, de me mehn wai kin patohwan presentation of diploma. Eri I men patohwan lukehiong Sounpadahk Fritz Garland oh Caroline Henry, ira en kak pahki oh patohwan likilikwerih mwaren irail tohn sukuhl kan. Mister Garland, Miss Henry, komw tungoal ansou. Sohko, lahp, wasa, ketido unsek, e ketin kupwure, oh I tungoal sakaradahn wahu oh kaping, en kak patehngete sakaradahn wahu kan oh kaping kan me kihong mwohn. Pwehki ansou. Oh I men patohwan lukehiong kasamwoiong Chief of Special Education in National Department of Education, Mister Arthur Albert, en kak patohda oh patohwanda kisin likou ong seri pwukat kesekesepwil. Mister Tyson Rosen, student with disability. Miss Tricia Soram, business major, Savalak Elementary School. Miss Tivana Lou Johnny, academic major, Rolangas Magnet Elementary School. Miss Ayorita Daphne Nason, Likok Elementary School, business major. Miss Janet Bentley, ESDM School, agriculture major. Miss Judeline Torres, agriculture major, ESDM School. Miss Tanisa Rosebell, business major, Colonia Elementary School. Chairperson of Education Committee, Pohnpei State Legislature, Honorable Senator Leka, komwi en sawas oh patohwan. Shepai Orlando Academic, Sapwalap School. Chevon Chipen, Agriculture. Tolangas Magnet School. Declan Ray Solomon, Agriculture, Tolangas Magnet School. Jason Patricio, Academic, Sapwalap School. Joey Aizawa, Academic, Tolangas Magnet School. Jasper Orlando, Academic, Sapwalap School. Kalahngan en kupwuromwi Honorable Senator Leka. Kalahngan, ansou kiset I men patohwan lukehiong PTA President en Madolenihmw High School, iei Mister Lucas Carlos, en kak patohda oh patohwanda kisin pwukat. Miss Andrea Eisawa, Business Major, Tolangas Magnet School. Miss Kaylene Castor, Academic Major, Likok Elementary School. Miss Kaylani May Santos, Business Major, Tolangas Magnet School. Miss Carlian Abraham, Academic Major, Sapwalap Elementary School. Miss Sharon May James, Academic Major, Sapwalap Elementary School. Mrs. Lizzie Paulus Silvanus, Academic Major, Sapwalap Elementary School. Mrs. Riani May Rosario Inoke, Academic Major, ESTM School. Kalahngan en kupwuromwi, Soulik. Pahn patohwan pekihda rehn Education Board Member, Pohnpei State Education, Miss Phyllis Livinus, komwi en sawaskihda diploma pwukat. Welter Wilson Johnny, Construction, Sapwalap School. S.T. Silas, Construction, Pelengas Magnet School. Declan Mendiola, Academic, ESTM School. Johannes Simron Orlando, Academic, Sapwalap School. Rudolph Palmer, Academic, Sapwalap School. Siron Travis Eliou, Academic, Pelengas Magnet School. Kalahngan en komwi, Education Board Member. Kupwurma. Raymond Patricio, Academic, Sapwalap School. So, six men patohwan lukehiong Honorable the Senator Walter, Jason Walter, en kak sawaskihda diploma pwukat. Miss Shania Palmer, Academic Major, Sapwalap Elementary School. Miss Roslyn Kilmede, Business Major, Kolangas Magnet School. Miss Sophia Thelma Silvanus, Business Major, Kolangas Magnet School. Miss Lily Rose Chiben, Academic Major, Kolangas Magnet School. Miss Julita Talley, Business Major, Kolangas Magnet School. Miss Belinda Luke, Academic Major, Sapwalap Elementary School. Miss Amy Simon, Academic Major, Likok Elementary School. Kalahngan en kupwuromwi, Senator Walter. Pahn pekihda rehn Speaker Menentiensapw, Honorable Masaun Silvanus, komwi en sawas oh patohwanda diploma pwukat. Mister Rodan Joseph, Business, Kolangas Magnet School. Mister Spencer Donred Junior, Mechanic, Kolangas Magnet School. Mister Jared Joseph, Construction, Kolangas Magnet School. Mister Dishon Cambridge, Business, ESPN School. Mister Kelly Exet Junior, Agriculture, Kolangas Magnet School. Mister Myron Orlando, Construction, Sapwalap School. Mister AJ Philip, Academic, Kolangas Magnet School. Kalahngan en kupwuromwi, Honorable Silvanus. Patohwan lukehiong Honorable Midaro Simina, en kak patohdo, patohwanda diploma pwukat. Miss Virginia William, Agriculture major, Kohlahas Magnet School. Miss Elavia Jessica Elias, Agriculture major, Sapwalap Elementary School. Miss Aliyah Deshawn Kalio, Academic major, Lukop Elementary School. Miss Shania Alton, Academic major, Sapwalap Elementary School. Miss Salisha Kato, Academic major, Sapwalap Elementary School. Miss Yvonne Santos, Agriculture major, Lukop Elementary School. Kalahngan en kupwuromwi Mister Simina, the Honorable Simina. Chief Justice, Madolenihmw Municipal Government, Honorable Kiomi Albert. Mister Derek Sylvanus, Academic, Kohlahas Magnet School. Mister J. Carter Abraham, Business, Lukop School. Mister Harvey Atlee Henley, Academic, Kohlahas Magnet School. Mister Twin Johnny, Construction, Sapwalap School. Mister Tony Neil Dikeba, Business, Kapinga School. Mister K.M. Matthias, Business, Kohlahas Magnet School. Mister Echner W. Elias, Construction, Sapwalap School. Kalahngan en komwi Sounkopwung. Ansou kiset I men patohwan lukehiong Chairman Finance Committee ong Madolenihmw Municipal Government, the Honorable Aldrickson Patterson. I kak patohda, patohwanda. Miss Tania Neyor Dikeba, Academic Major, Kapinga Elementary School. Miss Andrian Rudolph, academic major, Konalas Magnet School. Miss Janice Elias, academic major, ESTM School. Miss Emraline Paulus, academic major, ESTM School. Miss Kaylene Wilson, academic major, Sapwalap Elementary School. Kalahngan en kupwuromwi, Honorable Patterson. I pahn patohwan lukehiong Chairperson PWTC, Pohnpei State Legislature, Honorable Senator Movick, komwi en sawaskihda diploma pwukat. Mister A.J. Awes, academic, Pohnlangas Magnet School. Mister John Tyree Silipenus, academic, Pohnlangas Magnet School. Mister Richie Rizal Ringland, Construction, Pohnlangas Magnet School. Mister Dennery Jonathan, academic, Sapwalap School. Mister Silipenus Rudolph Junior, academic, Pohnlangas Magnet School. Mister Benray Jericho Donre, academic, ESTM School. Kalahngan en kupwuromwi, Honorable Senator Movick. Pil pahn patohwan lukehiong keynote speaker, Mrs. Pelsiner E. Victor, komwi en sawaskihda diploma. Mister Bentrick Ringland Junior, Construction, Pohnlangas Magnet School. Mister C.J. Salmon, academic, Pohnlangas Magnet School. Mister Jabinski Fritz Johnny, Business, Pohnlangas Magnet School. Mr. Angelo Pemos, Construction, Sapwalap School. And finally, Mr. Kevin Paulus, Academic, Lukup School. Kalahngan en komwi Keynote Speaker. I patohwan luke kupwuren Iso, Lahp, Wasai, Kepina oh Patpatien Pahn Kupwur, kitail en kak sapwellimanikihda ehu kaping laud en lopwolop ong irail pwukat me kesempwalier rahn. Mwohn Iso ko, mwohn sahpw Lahp, Wasai, Kepina, oh koarusie, seri pwukat patohwan me ngir mieier, ahpw pwehki arail tungoal en kiperen oh men kadehde arail tungoal kaping pahn kupwur, re ketin kupwure pwehki e sohte patoh nan program. Ansou kiset, I men patohwan luke kumwail seri, de sapwellime seri kan me kesempwalier rahnwet pahn kupwur, kumwail en kak patohieng nan amwail tungoal mwekid en kaping oh peren pahn kupwur. Oh kumwail sapwellime seri kan me kesempwalier, ma pisarap kan pahn kedirapwa mwekid en amwail tungoal mwahu, amwail patohwan sang pwe kumwail en kak kadehde amwail kaping ong pahn. One, two, three, four. I men peki kitail peneinei, peneinei, kitail en pwukat pwukat oh soangen. Kitail en sapahl nan sapwellimen program me pwukpwuk nan doaropwe. I sehse ahpw wasa kepina, pwehki pahn kupwur, a ih kadehdehpen kaping oh peren me sapwellime seri kesepwil pahn kupwur rahnwet, katohlen me re men kadehde pahn kupwur rahnwet. Nan sapwellime program, kitail pahn ketieng nan sounpakair, oh mwohn pakair, kaping kei me I men patohwan sakarki pahn kupwur. Kaping ong Congress at Large, weliepen Deputy Keriau, pwehki sawas ong sapwellimatail sukuhl ahpw mehlel kesempwal en rahnwet. Pil kaping ong Lapango, MMT office siluh me mie, Madolenihmw delegation nan legislature, oh Rotary Club. Kaping pil doke me sohte leledo ong wasahn pakair, ahpw sapwellimamwail amwail tungoal tou mie ong sapwellimatail doadoahk en rahnwet. Pakair kan, kumwail senior, junior, kitail pahn patohwan nan clearance lakapw. A ong kumwail me pahn patohda pohn sohp ong palipah lakapw, kumwail te me pahn patohwan clear rahnwet. Pahn pwurehng kapwurehiong, kumwail kan me pahn patohda pohn sohp ong palipah junior, senior, kumwail te me pahn patohwan clear rahnwet. Pekipek wiawiong Student Services, kumwail en kak kaunopada clearance 6, oh pekipek wiawiong kumwail sounpadahk kan me tungoalenki apwahpwalih senior oh junior, kumwail en kak apwalihsang tehn doaropwe pwukat rahnwet, pwe sapwellime seri pwukat pahn patohdihla palipah lakapw. Kalahngan ong President Panuelo, de President Inekesem sang MSO organization en Madolenihmw nan College of Micronesia. MSO en Madolenihmw Task Force pahn sponsor kamwadong kei ong sounpar 18 lel 35 pahn sawas pwehn sewese doken silasil en COVID-19. Kamwadong kat pahn tepda register June 14 lel 18, oh tepdahn kamwadong June 21 lel July 30 nan basketball, volleyball, patehng essay oh video de video de TikTok kan. MSO pahn pwain registration fee ong me kesepwil de tohn sukuhl sang Madolenihmw nan fall 2021. Ong sio me peseng me kanekehla second dok en silasil en COVID-19. Pil ehu pakair mehn kapehse sang Rotary Club, re kin iang sawaski scholarship ong college, kumwail kak patohda pohn internet, kumwail patohwan arail tungoal website, de kumwail patohwan tuhwong Captain Taylor Santos. A mwein met me kairehr kaping oh pakair, I men patohwan luke Wahnpoaron Eliezer Rosbach, pwehn kak sapwellimen tungoalenkihda kapai ong sapwellimatail tepin rahnwet. Soh, Lepin Mour, wasa erekerda, oh kitail koaros iang patohda pahn kupwuren Kauno, oh kitail ketin nan koul nempe 8. Kauno en ketin kamwahwih kumwail oh apwapwalih kumwail. Kauno en ketin kamarainihkin kumwail silangih oh kupwurei kumwail. Kauno en ketin kasalehda sapwellime kupwurkalahngan ong kumwail oh ketikihong kumwail patohwan sang met en pahn kohkohlahte. Amen. Koaros keti patohdi. Kalahngan Wahnpoaron Rosbach. Isohkohlahp wasa I kepina. Sapwellime program ere, re ketida, oh sapwellime seri me kesepwelehr en kak idawehn lapalap ako ong likin tehnpas. Jerusalem,